Фермер шкулӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш ҫул ӗҫлемест. Пӗлтӗр те ҫак вӗрентӳ проекчӗ пулӑшнипе 27 усламҫӑ ҫӗнӗ пӗлӳллӗ пулса хӑйсен ӗҫӗсене аталантарма хавхалану илнӗччӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗсем куҫ умӗнче. Пуҫарӑва кулленех ӳстерсе пыракан 12 фермер кӑҫал тӗрев укҫине илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫак енӗпе вӗсене пулӑшма Чӑваш Ен Правительстви те тӗрлӗ программӑсем йышӑннӑ. Ӑнӑҫлӑ усламҫӑсенчен ырӑ тӗслӗх илекенсем фермер шкулӗн ҫӗнӗ юхӑмӗнчен вӗренсе тухакансем. Икӗ уйӑх парта хушшинче ларса тӗрлӗ производствӑна ҫитсе курса хӑйсен ӗмӗчӗ-тӗллевӗ патне ҫывӑхланнӑ хастарсем. Ҫӗнӗ юлташсем тупӑнчӗҫ. Тата пулӑсем мӗнле тӗрӗс ҫитӗнтермелле, мӗнле упрамалла, мӗнле унпа усӑ курмалла, ҫавна вӗрентрӗҫ. Ҫавӑн пирки та вӑл маншӑн питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Тата ман хамӑн ачасене вӗрентсе пымашкӑн, йӗркелесе пымашкӑн вӑл тепӗр ен, тепӗр тепӗр ҫул. Палӑртнӑ шкулӑн ҫӗнӗ юхӑмӗнче хальхи технологисем пулӑшнипе сыр туса илес вӑрттӑнлӑхсене тӗпченӗ тата аквакультура усламӗ енӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкернӗ. Валерий Григорьев усламҫӑ темиҫе ҫул ӗнтӗ пулӑ ӗҫӗпе тӑрӑшать. Фермер шкулне те вӑл ҫак енӗпех аталанма килнӗ. Пӗр алӑк вырӑнне тӳрех икӗ алӑк уҫӑлнӑ ун умӗнче. Пулӑ тӗтӗмлени, тӑварланипе ӗҫленӗ ҫӗрте мана ҫак сыр туни ытларах килӗшсе карӗ-ши темелле. Вӗренни ҫӗнӗлӗх. Вӑл вот ман ҫакӑнта каласа хӑварас килет, питӗ вӑйлӑ ен ҫак шкулта. Вӗсем пире илсе карӗҫ ҫӗнӗ производствӑсене. Эпир пултӑмӑр Истра хулинче. Ҫирӗп те тӗреклӗ хресченпе фермер хуҫалӑхӗсем йӗркелес тӗллевпе пуҫарнӑ проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ аталанать. Ҫулталӑкра ҫеҫ фермер шкулӗнче 54 усламҫӑ пӗлӳ илме пултарнӑ. Чи кирли – ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме кӑсӑклӑ та усӑллӑ пултӑр тесе тӑрӑшмалла. Ҫак усӑлӑх пуриншӗн те, ӗҫлекенсемшӗн те, халӑхшӑн та пулмалла, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.